Чӑваш Енри ача-пӑча фончӗ йӗркелекен черетлӗ ыркӑмӑллӑх марафонӗ пуҫланчӗ. Кӑҫалхипе вӑл 23-мӗш хут иртет. Ачасен ячӗпе ачасемшӗн марафон вӑхӑтӗнче пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе ҫулсерен ҫӗршер ачана пулӑшаҫҫӗ, социаллӑ учрежденисене тӗреклетеҫҫӗ. Чӑваш Енри ача-пӑча фончӗ 1988 ҫулта йӗркеленнӗ. 90-мӗш ҫулсенче вара организаци ырӑ ӗҫсен марафонне пуҫарса янӑ. Вӑл вӑхӑтра ҫӗршывра лару-тӑру ҫӑмӑл пулман. Апла пулин те организаци хӑйӗн тӗллевне пӑрахӑҫламан. Тӑлӑх е сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшма тӑрӑшнӑ. Паян та вӗсен пархатарне кӗтекенсем йышлӑ. Иртнӗ ҫул ҫак марафонта 8 миллион ытла укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Ҫав укҫа питӗ кирлӗ ҫӗре каять. Ку марафона ӗнтӗ ача фончӗ ирттерет. Программӑсем пур ҫак фондра. Чирлӗ ачасене пулӑшмалли программа, реабилитаци центрне лекекен ачасене пулӑшу памалла. Больницӑсенчи ачасем питӗ йывӑр сывлӑхлӑ ачасене пулӑшаҫҫӗ. Тата пултаруллӑ ачасене стипенди парса малалла хавхалантараҫҫӗ. Марафона Шупашкарти пукане театрӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Уявпа саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Ҫултан-ҫул марафон енчӗкӗ хулӑнлансах пырать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем йышлӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Пуҫлӑхӗн ҫумӗ, финанс тата налуксем енӗпе ӗҫлекен комитет ертӳҫи Юрий Кислов кӑҫал марафон енчӗкне укҫа хуракансенчен пӗрремӗш пулчӗ. Тупрапа ача-пӑча ҫурчӗсене пултаруллӑ ҫамрӑксене хавхалантарма тата йывӑр шӑпаллӑ ачасене пулӑшма усӑ курӗҫ. Кӑҫал та ҫынсем ырӑ ӗҫрен айккинче юлмасса шанаҫҫӗ марафон йӗркелӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев.